fegasoloa'i, pei se sola'aga lufaʻanatinati. Ae o le emo o le uila, le aʻe lona uiga, pe o se mea moni ea pe o se lia. Vevesi ma le olotalota, ma le mafaufau, po o le atalii ea o le tagata ua sau. Moe atu i le ala, fono tatalo a tama, uso e ua e misia le sitiaga. O le feiloaiga i le ea, feiloai ma le fatafaiava. O le feiloaiga i le ea, feiloai ma Iesu. O le feiloaiga i le ea, feiloai ma le fatafaiava. O le feiloaiga i le ea. Gofie ua saunia foi ma tapenaina e lo tatou Atua. Mai po na tatou feiloai fiafia i luga o galugalu o feau o le ea, ia po o le api foi o foliga, ia po o le upega foi o failagi, ia e pei ona faaigoaina ai foi lenei vaitau, ia e viia ai le Atua i taeao. Ia la taitaiina le aso alo tatou i se tatalo, ia ona tatou fai mea faasolo ai lea e tusa ma le tatou polokalame. Faamolemole lava lo matou Atua. Ngā toafia foi le lalolagi nei, maloloifo, matou te faafoi atu lava ia te oe le viiga, le faamautu ma le faamatalaga. Aleluia. Ua male ua malo ua maua ma ia ua alofa ma lou agalelei. Foi ua le ola soifua ma le ola o lenei foi. Ia suafa ma moemoega i le po sa sa e i tatou ola le Atua e toe faasoa i luma. Aleluia. Tonu foi o matou tiute o faiva o filima e masani ai i le aso ma le aso. A o le matou auaunaga masani, matou valaau taeao, afio mai paia e faagaganaina ina ia momoi lau feau, o te faasoa faamau nei taeao le malu taeao faaleagaga. Ia le Atua matou valaau lelei faamau. Ia faagaganaina ia ae momoi agaga paia ia ai o tagata uma e tapenapena i matou ma saunia o mai faigata, o mai aso lelei, o aso foi e timuga ai, o aso louloua, o aso lagi lelei. Ai e tusa ia taimi uma ia i matou nei, i matou iloa, tapena lava le tagata mo le lagi ma le ola e faavavau, a o faalogologo, faafofoga i lau Afioga. Faamanuia foi lau auauna ia Mike Beretta ma le auaunaga, Aleluia. Tu ma le faletua ia Sara, lei faamanuia so o se auaunaga o atu i ai lau faamanuiaga i lenei foi aso. E agalelei mai ia i maua, a ma le mafaia nei polokalama i lenei taeao. Ia, foi atu lava le viiga ia ae maua e lau fanau ia Amen. Ia, le le suafa manumalo Iesu. Ia, ma te ofo alofa ma faatalofa atu ai Samoa i lau faafofoga. Lava e ua mai au ia, o le au lenei e Global Kingdom TV Channel ia i lana polokalame o le malu taeao faaleagaga lea taeao ma lea taeao. Ia, e momoli atu ua talitonu foi ua tapenaina lau malu taeao faaletino, ia ae aumaia sina lima me se i maauauna atu ai ma tautua atu ai ia te oe Samoa, ia e ala i le upu a le Atua, ia po o meaai faaleagaga, aua e tatau lava ona fagaina o tatou tu faaleagaga aso alu. E moni lava le tulaga. Amen. Ia ia foi meaai e fetaui mo tatou tino, Ia ae i ai foi le meaai e fetaui lelei lava ma lou tu faaleagaga ina paleni mea uma, aua ne i lilifa lou sa po o le ma sa i le tu i le tino ae manaia le paleni lelei o le tino ma le agaga, ia na le sa'e lava lea o tatou. E pei ona i ai le manulauti a le gagana Samoa i lenei tausaga, ia malu lou, ia na ta folau lea i le lagima e ala i le fesoasoani mai paia. Ei, faatalofa atu foi i le aiga o Keriso, aiga o le Faatuatua, e lava se mea o e maua mai ai lenei auaunaga, ia faatalofa atu ia te oe i lenei taeao. Faatalofa atu foi i tatou sponsors, latou o lo o tatou galulue ma tatou nutimea ia ai auaunaga. Faatalofa atu foi i le susuga i le faafeagaiga ia Fiu Vaa Selefiti ma le faletua ia Ana, ia e pei ona mafuta mai lenei taeao. Malo le soifua uso, malo le lagi mama, ia aemaise foi nai faafeagaiga o ma galulue ai, Ekalesia, aemaise foi nai o matua malo malo le mama, ia faafetai le tau tatalo, faafetai le tapuaiga, a o alofaiva, tama whanau, aua ia malo. Amen. Ia faatalofa atu foi i lau susuga o alo, ua leva aso faatoa maua le o sanoa ai ona o le pisi. Faafetai foi i le susuga i tatou o le talanoa mai pea ia te i tatou. Amen. Ia le gata foi leaga o le vaiaso le tea nei o le aso malolo. Ia ae viia le maua nei taeao taeao au ua saunia ma tapenaina e le Atua. Ia e faaopoopo ai lou soifua ma si o ma ola i o tatou aso faitauina tatou i ai i lenei olaga le tumau. O lea ua 12 te ai le iva i lalo nei i Lower Hutt, ia po o nei le laumua i Wellington e pei ona e silasila mai i le fale lea aso alu o le mitaga o Amen. Hallelujah. Ai o loo faatimutimu le taeao so a e le o vaaia le mata o le la i lenei taeao. Ia talia o soa ma le tufa mai a le Atua i tau i lea taimi i lea taimi. Tatou talia i le agaga o le faafetai. Malo le soifua, malo le lagi mama Soalo. Ia le Atua, ia tatou foi faamalo foi le ola tafala ma faailo le tulaga i foi lenei taeao, ia lau faafeiloai foi. Ia e talitonu lava po o a lava tāupu o le faasalalauga nei, ia e le mafai lava e ataaina ai le mamalu ma le paia maave eseese o le atunuu ma e faafofoga mai. Ia e le mafai lava ona taua faamama paia ia faale-atunuu e ia ae pei ona i ai le saunoaga i lenei taeao, ia e moni lava, o vaeseuga foi ta te le i toe feiloai. Ia ae sa tulituli ma talau lava tulaga o taimi faapenei. Fia auauna i le Atua, mai foi aso lelei, aso faaletonu, ia ia tutusa uma lava uma ia na lava fua lea foi e pei ona Samoa, ia i ai lava taimi e sui ai foi le leo o le tagata a ia e alu foi lena vaiaso ia o faataotolia i tulaga o ma'i o nai mea foi o nai ma'i laiti a ua te le faaigoa i mea tetele ia mea a nai puapuaga mamasania ia la faatusasalia i mea manuia la e faatali mea muamua au a sili atu le mea la e faatali lagi atou o le puapuaga ia ma e lelei lona ia upu lava le atunuu e faapuapua ni aso ua le tuua aso soifua ma le ola mae tonuina mai na te faasoasoa mai e ola ma lou malo silafia feau na tau tagata ma lana i ia foi mata foi auaunaga e pei ona e feagaiina le susuga i le taitai o lenei auaunaga ia po o lau susuga i le faiaoga Ulale molimoli o pea lenei vaega e pei ona i ai foi tatou auaunaga i lea aso ma le aso e te avanoa ai ia e vaavaai mai alofa e pei ona i ai lau auaunaga toatasi. Faia le tala foi lea o le tagata na ua alu atu Iesu ia Lasalo fai ua tagi tagi Iesu ma ia faauta i le alofa tele o Iesu ia Lasalo. Pena foi la ua silasila mai ua tasau ua tele tele lou alofa ia Alofa ia Iesu. Faatalofa atu le mamalu o le atunuu, aufaigaluega, ekalesia. Ia le mai faafetai. Manuia ai lava faiva o lenei foi polokalama. Alo faaaloalo faafetai Ulalo. Aleluia. Ia viia le Alii. Faatalofa atu foi faafeagai ia Lui. Ia o lo o mafuta mo le soifua uso. Soifua. Viia le Alii. Amen. O lea ua mai le mataupu e fitu. Ia, ia oe le o le masina o Novema pe a uia se ola ma se malosi. Amen. Ia o le a e alu atu foi ma tavaivai lau laueleele o Ierusalema, o le a e matamata ai le pa ua ou faia le upu a le toeaina o le matou nuu. Ia. Amuia oe fafine uma, oi tamaloa uma. Ia. Uma, o lea le a savalia e ui e ala i le malaga a le Global Kingdom TV Channel, ia ma le malaga ia Novema. A le au mai ia Ia, e taumafai mai a ua la e tele lava le avanoa. Ia tala soifua i ai le tatou ola. Ia se se faitauina o le tatou ola na o tatou Tama o i le lagi na te silafia. Ia o lo o uiina i uiina foi le lona ao lo tatou ola e pule ai ia a o taeao foi te alu ai ia uma. Ia. Sili lou alu, sili atu lou ola atu i le lagi i lou alu i Isaraelu. Aveese ai lea mau faapea tape lagi a sena. Hallelujah. Praise the Lord. Ia o le tatou ia o le tusi lea a Nehemia i lona mataupu e fitu. A lea la ua faitauina Soalo le fuaiupu muamua o le fuaiupu e ono. Ia. Ia e fai ma ta tusi faitau. A le au te iloa e talatala seia uma le mataupu. Ia o ku taua e o le a le tele o le tusi. E toso mai a i totonu vave. Ioe, ioe, na, ta ta mai totonu fa pule a sau atoa a tulaga tusi. Ia, o le mataupu e fitu o le tusi lea a Nehemia, ia lona fuaiupu muamua ta te o le fuaiupu e ono. Ua uma ona ati o le pa, ua faatuina foi kui, ua tofia foi leoleo faitotoa ma e pepese ma taleni. Ou tuuina atu lea iā Hanani lou uso, ma Hanania i le olo, e pule Ierusalema, auā o le tagata faamaoni ia, ua sili foi lona mataʻu i le Atua i lo le toatele. Ua ou fai atu foi ia te i laua, aua ne i tatalaina faitotoa o Ierusalema, se i vela le la. Ia latou puipui foi i faitotoa ma faamau ai o la potutu ai, ma ia tofia leoleo e nonofo i Ierusalema, taitasi i lona leoleoga, taitoatasi foi i lona lumai. Ua valavala foi le aai ma le lautele, a ua toatele tagata i ai, e le i faia foi fale. Na tuuina mai lou Atua i lou loto, e faapotopoto i alii ma faipule nuu, ma ia tusigafaina i latou e tusa ma lo latou tupuaga. Na ou maua foi le tusi o gafa o e na o ae i le amataga, ona ou iloa lea o lo o tusia i ai, ua faapea, O i latou nei o tagata o le itumalo na o ae ai i le tafeaga. O le taga lea na avea e Nepukanesa le tupu o Papelonia, na latou ai foi Salema ma Iuta tasi i lona aai. Ia faamai le Atua e faamanuiaina Afioga, ia tumau pea ia te ia lona viiga e faavavau. O le mataupu lea e fitu, ia e agai atu le mataupu ma le tolu i lenei ia Nehemia. Ia o le tau faatulagaina o totonu ai le ai le tatou lenei taeao e auala i le malu taeao faaleagaga, ia mautu so ta nofoaga i le Ierusalema faalelagi. Ia mautu so ta nofoaga i Ierusalema faalelagi. Mai le tala po le a le ao tatou te maua ai le lalolagi uma, ae mau ai lo tatou ola. E leai se taua o le tatou maua o lenei lalolagi, ae oo ifo i le iuga ma ave oe ave a tao atu, e leai se ta nofoaga i le lagi, o Ierusalema i le lagi, leaga tatou te agai uma lava i le lagi. Amen. Tatou te agai foi i Seoli, ua e lua ano a tatou le o i le ola e faavavau, o lona uiga la e maua taua i o i Seoli. Amen. Ae leai se isi nofoaga e tapena ai lau le suega o sou nofoaga i le ola o le nofoaga lenei. O le upu le fitu soala. Amen. O le uma ona fausia pa, ua uma foi ona fausia faitotoa. O lea foi ua tofia leoleo o le pa, aemaise foi e pepese. Amen. O le matau atu a Neemia i le mataupu le fitu. O lea na toatele i latou na omai i le faigamalaga muamua na taitai e selu. A uma ifo le galuega ua tapena le aai, ua puipuia le aai, ua malutia ae paga lea, e tau leai ni tagata o nonofo i Ierusalema. O lea la e matamata, po o le mea no tagata, ma ia o tagata, lava ina 70 tausaga soa, ala e tau maitau lo latou nofoaga mo latou aai, i lea ituaiga ma lea ituaiga. Amen. E mataulia foi, o lea na o le tafeaga, e ese e 10 i luga na ave i Asuria, ese le vaega e lua le sa i lalo o Ierusalema na ave i Papalonia. E le i faamaonia pe le ia tusia le faafoi mai ai le vaega e toa-10. A o le toalua la lea lea na amata mai, ina ua ta le taimi o le Atua, ua atoa le 70 tausaga o le tafeaga. Lea la e ana taitai mai e le tagata lea o Selupapelu, ona sau loa lea o ia fai le malumalu. Lea la ua i ai le malumalu e pei ona i ai ia le amataga mai o le fuaiupu. E taua ia uso ta nofoaga i le lema fa. O le tusa gafa e tai ai o ta i o le fuaiupu mulimuli e 72. E i ai nisi ua o mai e tusi o latou gafa po o latou a ua le iloa. Ua le iloa la Nani ma Hanania po o ni mea o ni tagata Isaraelu. E i ai foi na maua i le tusi gaiga, fai mai le latou mau o i latou ua fai taulaga. Ae maua ifo i i, fai mai Hanania ma Hanani, e le o ni tagata fai taulaga. Fai mai ona tauleagaina lea o i latou. Fai mai lea o le faatonuga, aua ne i latou toe aai i mea paia, ae se i faatali se i sau o maa o le tunema ma le na foi maa Urima, o le maa lea o le Hima ma le Tumema ma le Urima, e fai ai se faaiuga amiotonu. Sao le latou mau o i latou taulaga. Amen. Sa faitauina ai foi le au Salemi. So o le gafa lea. Amen. E i foi latou fai mai o auauna a Solomona. A o le gafa lea ma le tusiga e iloa ai po o ai tonu lava le tagata e i totonu o le aai i Ierusalema. A lea ona tapena ua malutia te iloa o le ata foi lea o i tatou soa. Fai mai Iesu, ou te alu e tapena se nofoaga tatou te ma o te aai. A uma ona pena nofoaga, ou te toe sau ina ia talia outou ina ia tatou faatasi ma aʻu i le nofoaga lea ua tapena. O le mafaufauga lea o le tatou vaavaai atu i le tatou tusi faitau ma le tatou autū po o le tatou faasoa, ia mautuso nofo i Ierusalema faalelagi. O tatou ua tafemalagaai soa, sa tatou nonofo ma ua ae moa tatou tamata mai sei sei maua so tatou nofoaga mautū i nei atunuu e i ai, ia aua le fanau mo le ua foi le tausiga o nai o tatou i Samoa. Amen. Ae a e sau ae te overstay i nei atunuu, e te le maua la se mapusaga po o se saolotoga. E te sola sola solo, aisea? Leaga e le o mautū sou nofoaga i totonu o Niu Sila nei, ia po o Ausetalia po o Amerika foi. Vaavaai le feita o tagata ina ua tā le samala a Trump, o ai lava ta e le no, e le nofo mau po ni a e tagata nuu o Amerika ua tafi ese na vevesi ai foi atunuu. O le tu le tamaloa e tatau ana nofo ma mautū ma nofo le tagata Amerika lau e le faafoe la le lagi toa. Leaga o lea ua tusi le gafa e manaomia la mai ai fuaiupu e 4. Ua valavala foi le le lautele, a ua toaitiiti tagata i ai, e le i faia fua fale, e le i faia foi fale. E i ai le talitonuga o la ua uma ona fai fau fale, a o si ona faalavelave tagata. Amen. O le a foi lea o le Ierusalema faalelagi lea e faaautu i ai le tatou faasoa Samoa. Ia sue ma ia mautū ma ia mautinoa sou nofoaga i leaga e mo i tatou le nofo nei po o le lalolagi nei tatou te i ai. Amen. A o le a le taimi e tapena ai pe mautinoa ai ua mautū e silafia ai le nofo i le lalolagi lea tatou. Leaga ta te talia loa Iesu Keriso e fai e le o se talia o se lotu po o se talia o se tapuaiga, a o le talia o le tagata lea po o na faamanatuina lenei vai le la vaiaso le a foi ia le Pentekoso o le taimi na afio mai ai tuuina le tagata tua ma le tagata talitonu i le ma lea e faamama. Ia pei sau faasoa pe ona fola ina ona fola le ta polokalame o ia le ta mataupu lenei afiafi ia ma ta faasolosolo atu ai lava. Ia le Atua, faafetai i lau o le ta mataupu lenei taeao. E manatu o tulaga foi e pei ona i ai le manaia o taau i ai ta nofoaga faalelagi. Ia foi Ierusalema ia e tatau foi ona tau o lou aiga, tau o tatou aiga, aua e pei lava ona tatou i ai ma vaai atu ia o le finagalo foi lea o le Atua ia te i tatou ina ia mautū le tatou nofoaga i Ierusalema faalelagi lena. Lea tatou te vaai atu o le Ierusalema faalelalolagi e pei e tau Ierusalema faalelalolagi ai tatou ia e tau i totonu o tatou aiga, tau i totonu o Ekalesia ina ia faamautū i totonu o lou lava aiga. Aua o lea ta te vaai atu i tusi o gafa ia e faamautuina mai ma le agaga o le tama lea, ina ia faamautinoa lelei ia tulaga o tusi o gafa. Te foi a tatou Ia toe ina e toe apoapo mai, apo mai le tulaga o totonu o aiga ina ne i le iloa gafa o aiga. Ioe. Taua ia ula, E taua. ia o le vaega lea ua e saunoa i ai nei taeao. O le faataoto mai, te iloa o le Tusi Paia lea e faataoto mai tulaga uma aua e le o ni mea fou ia mea. Ua talanoa mai Tusi Paia, o le foi ina le lalolagi. Faapea nisi tagata se o mea fou lava. O mea tupu i le lalolagi nei. Tagata ai, leva ona taoto ma faatalanoa Tusi Paia mea uma. E le gaioi fua le lalolagi i se mea. E gaioi le lalolagi o le i le mea le tusi lea. o lo o talatala mai mea uma tatou i Samoa i te o la taua na o maha ina ia mautinoa ai mautu le tagata e patino ma suli tonu o le aiga. Ioe. Ma suli tonu taitasi aiga ina ia mautu lelei ai ma faavasega lelei ai. E i ai taimi faigata, e i ai taimi foi e fetuatuanai ai aiga. Ia e pei foi lea o le ta tulaga faaleagaga ia. Ia i ai foi tatou ina ia faamautu lo tatou talitonuga ma i tatou le tatou nofoaga faa-Ierusalema faalelagi, ina ia aua ne i toe aveeseina o tatou loto, mai a faapea ua tusia o tatou igoa i tusi o gafa o le finagalo o le Atua ma le tusi a le Atua. O le talitonuga aulale, ia ua tusia lou igoa i le tusi o le ola. Tusia foi lou suafa i le tusi o le ola. Tusia foi le suafa i le tusi o le ola. Aleluia. Suafa tusi o le ola. Ma i latou uma oe ua talia Iesu ma fiafia ia Iesu. Ia o le tusi lena lea ta te fia maua. Ta te fia mauaina. O o i ai lou igoa i totonu. Ona e paga lea o le tatou Ierusalema lea faalelagi. Ae e le o i ai lo tatou igoa. Ia, O le mea sili lena na faanoanoa. Ia, faanoa. Anoanoa ke tulai mai Iesu ou te le iloa oe. A o lea na i ai i le lalolagi lenei, o le mea taua la, ina ia mautu lelei lau filifiliga, ma ia tatou tātā pea i le moa o le ala. Ina ia aua ne aveesea ni o tatou talitonuga ma isi manatu, aua lea ta te vaai atu i le feseai o le o ua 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 fene mea. La fenumia ai ona o tagata o tagata ma tagata le le ua fenumia fale. Le te tau popo ina ia a lea la ua uma ona saunia ma fai ae leva ina e saunoa o lea ua uma ona mea uma faaopoopo mai paga ua leai nisi o le a faa Ierusalema ina ia muli Ierusalema faalelagi ia i tatou saunia le lagi mo i tatou ae aua ne i tumu ai le afi i se ofi. Ia. O le finagalo lena o le Atua mo i tatou, le auga tonu lava lena o polokalama ma le finagalo o le Atua ma auaunaga i so o se taimi faafofoga i Samoa i le Afioga a le Atua, talia ma le fiafia. Talia le Afioga a le Atua ma e fiafia e faitau Tusi Paia ma e savali ai. Ia o lau fesoasoani atu i lau la. Viia le Alii, ioe, ia foi na faaautu ai le ta malu taeao faaleagaga. Amen. Lea foi ua alaala i luga o le laoai i nei atunuu o tatou i ai. Ona sa ua mautu lou nofoaga i nei atunuu. Amen. Lea foi ua tulai mai nai a tatou soutou alo ma maua foi fanau. Ia, ua latou tausia i tatou, ua latou nonofo ai i nei atunuu ua mautu ai. Ae le i faafai, ae le i faigofie foi lo tatou o mai sa tapena ina ia lelei ma mautu le nofoaga aua nai a tatou fanau. E faapena uma le lagi lea. O lo o i nei le nofoaga o le taimi lenei e te tapenapena ai ma ia lelei lau tapenaga, aua a lelei atu ai nei lau tapenaga, lau tapenaga e mautinoa foi le mautu o lou i le lagi. Amen. Ae a faaletonu lau tapenapenaga i lenei lalolagi o tatou i ai, ma le oe e te maua ma o mamau, lona uiga la, e faaletonu foi mo fea le mea i ai oe ma i tatou. Amen. A o lea la fai mai la le fuaiupu muamua, ua uma ona ati o le pa ma ua faatuina ui. Talofa i le galuega a Nehemia. Amen. Mataulia foi o le tama lea, ia, sa avea ma tautuaina a le tupu o Peresia o Aretaseta. O ia foi sa taua o soli ia, po o le solisoli a alofi i le maota po o le, ioe, i le maota o le tupu. E maualuga tele lana galuega sa i ai. Ae o le tagi lea a na ia fesili uso a Nani le le sau o a mai Ierusalema. Amen. A lea la ua aumai le mataupu, ua uma le pa, ua uma na ati le pa, ua uma foi ona faatu ai toa. O tapenapenaga lena a i lalolagi lenei. Leaga tou e tofu ai valaauina na uiina ai i lou na totofi ai i tatou e Amen. A o i nei, e tatau ona maea lelei ai lau tapenapenaga i le tofi ma le valaauina na totofi ma valaauina ai i tatou. Ma ia ui lava ina manaia fuaga sa i ai ia ai lelei ai na si tau sue se mea moe tau le moe le po e 24 itula o ala auā le taumafaiga ia na ia ati le pā. Ae le gata foi lea o fai toto foi le au faalavelave sa faalavelave le galea. Amen. Te iloa e faapena foi lau tapuega ma le tatou savaliga. A o tatou tapena ai se mau so tatou nofoaga mautū i le lagi, e i ai lava le au faalavelave. Taumafai mai foi le fili i lana pito laau e faalavelave ina ia aua ne i faaiuina lou faiva. Aua ne i faaiuina o tatou valaauina, leaga a faaiuina lelei i le nofoaga lenei po o le lalolagi lenei, e olioli la lau taunuuga i le lagi. Amen. A foi la lea a le tama o le tolotoina o le tama o Paulo i lona atalii faaleagaga. Ia Timoteo, o le 2 Timoteo mataupu e 4. Talu lea ua iu a ia te au le tausinio. Lea foi ua faaiuina ia te au lou faiva. A ia e taumafai oe ina ia faaiuina lou faiva. Timoteo vai lea ua tapena mai e le Atua le pale, pale o le ola, o le ola. Amen. E tapena atu ai. Amen. Lava e te mautinoa ai lou pale i le ola e faavavau ona faaiuina i lou faiva. Faaiuina lelei lo tatou valaauina. E mautu ai lou nofoaga ina ua e mautinoa lelei. Asoa ia Iesu. Pela fai foi ma leoleo fai toa. Amen. E tofu ana ma le vina. A fai la o oe o le atipā o ngā faiga o lo o ia. Amen. Fai ia maea lou faiva o le fesoasoani i le auauna a le Atua tatou te ai totonu o galuega o tatou nei. Afai foi o oe te faatuina le faitotoa, tapena ia faaiuina lelei lou faatuina o faitotoa. Amen. Matau o lea foi e i ai ma e pepese. Ai faitotoa o le au faitotoa. Amen. E lea o nisi taimi o la e e le iloa e si faifeau o lea e te tatala faitotoa e ulufale atu ai le fili. Le iloa e si faifeau o lea e te tatala faitotoa e faatupu ai masega. E le iloa e si faafeagaiga lea e te tatala lea faitotoa e ui atu ai mea faaletonu i totonu o le mafuta. Afai fia tofia au e leoleo i faitotoa o le malumalu, e Amen. E le tofia taua e o e a leoleo a le faitotoa e faia mai foi le Atua e tusa le valaauina ua totofi ai taua. Amen. Afai foi o le faaili te tā ai se faamaoni nai lou faiva. Amen. Leaga e a? Tatou te tutū ai luma o le nofoa faamasino e tali ma tali e tusa ma mea tatou faia lenei lalolagi. Pe lelei le uma na tapena le galuega a Nehemia. Aleluia. E le i faigofie le atiina o pa faatuina o faitotoa. Le tioa a tagi le tamaloa ina ua tali e lona. Amen. Ua fai le malumalu, ae talofa i le malu tio po o le puipuiga po o le saogalemu o le aai, ua soloia ma ua faatapulaina na mafua ai ona sau. A lea ua uma le galuega. Amen. I le faitau ma le matau atu soa, E ia foliga mai o le masina lona tolu lea ua amata ai ona tausi, ona tofia ma ua complete mai. Leaga o le iuga o le mataupu lea, fai mai e oo atu i le masina lona fitu. Ae matamata la i le tatou vaavaai loloto i le o gafa po o le tusiaina o gafa, o le ata lea o le valaauina, leaga o lea ua amata na valaau, amen, le aiga e gafa ai. Amen. O le taimi lea o le masina, sevana o le masina lona tolu, o le taimi tonu lava lea o le seleselega a Saito. I le feagaiga tuai lea. A o le feagaiga fou, o le masina o Sevana, o le masina lea e atoa i ai le 50 aso talu na uma le Paseka, ina afio mai ai le Agaga Paia na selesele ai agaga. 30 le seleselega mua, 3000 le seleselega muamua. A seleselega ua e na taitaia e le tama o Petelu le auselese. Ina ua afio mai le Agaga Paia. O le taimi lea ua toe pe o fai mai ai ia le fuaiupu lea e 5, na tuuina mai e lou Atua i lo e faapotopoto ata o le ata o le taimi ua ao le seleselega. Amen. Le gata la o lea ua tatou vaavaai atu i le taimi paleni ma taatiaga i le Atua o le tama o Nehemia. O lea ua vaavaai atu ua tau le faamoemoe. Amen. Ona o lea ua uma na fau le pa, fau faitotoa. O lea ua tau mai le faamoemoe, o le ata o le o lana seleselega lea ua amata. Amen. Leaga lea ta te vaavaai i faaiuga e tau i le masina lona fitu. O le masina e taua o Tisi, ia po o le taua o Senaima. Amen. O le taimi o le ili gatu, leaga lea la ulufale le nuu. Amen. O le taimi lenei, o le taimi o lo o tatou i ai, le taimi o le tufi taufao o le Malo o le lagi. Leaga toeitiiti lava tatou faalogoina le leo o le ku, o le masina lona fitu e tusa ma le kalena faa-Isaraelu, le agat, le e muta ai le mataupu. Tala la le mataupu e valu, ua ili le pu e ulufale i totonu o le fale matafai. Pei la ona mai ai le tatou mataupu lea, toe tofi lea o le tama o Hanani. O le uiga o le upu Hanani o le toe tofi ma le tama o Hanania. O le uiga o le upu Hanania o le Atua e mamalu. O Hanania la, o le alii e pule i le olo. Le vaai o le ia le tagata, o lana matafai, o le olo o le tagata, foi olo o le tagata vaai. E fua la le saogalemu o le tagata lea ua i totonu o le pa, o totonu o le aai, ia lea vaai. Foi o le fai vaai tagata ai ua sau le fili. Amen. Ona o lea o le auleoleo lea i lalo. A vaavaai ata vaai ua sau o le manuia, ona logo lea o le leoleo faitotoa, tatala le faitotoa o le manuia. E galulue faatasi la le tagata vaai ma le auleoleo faitotoa i le pa. Mo le a? Mo le saogalemu ma le saolotoga o tagata i totonu o le aai. Amen. O le a lau valaauina, o oe o le tagata vaai, o oe o le tagata leoleo faitotoa. O le ata o le tatou galulue faatasi. Ina ua ta le Pentekoso le 50 aso, aua e talitonu o le taimi lea na afio mai ai le Agaga e faaaupegaina ia taʻi ata vaai aua le aua lava le taumolimoli mautū le nofoaga o le au faatuatua ma le au talitonu iā Iesu Keriso i le ola e faavavau. Amen. Leo fia ai tauga le Faimai lea i mo mea o characters po o uiga o tama ia. Fai mai ia, auā o le tagata faamaoni ia, o lo o talanoa ia Hanani, le uso o ai, o Nehemia. Ua sili foi lona matu i le Atua i lo le tele. E le i fai le aiga le tofiga a leva ona o lona uso. Ae o lo o vaai i tu faaleagaga o le tama o Hanani. Fai mai o le tagata faamaoni, o le tagata e matau i le Atua. Sili la o ia i le totoe. O lea ua 10 tausaga faapea le nuu o lea faatoa foi. Amen. Atu i nei lou nofoaga i lou faamaoni o tatou tiute o tatou faiva ua totofi ma valaauina ai i tatou. E tapena atu i nei le mautū o lou nofoaga ina ua avea oe ma au o ni tagata e fiafia ma i le aso. Ia pei sau faaopoopo. Ia le Atua, malo, malo e faasolo atu. O tagitagi pea pei o se logo tagitagi. Pea o le Amen. E faagogo foi tagiao pei o le upu, le upu o le taimi. Hallelujah. Samoa. A o le mea mautinoa ma le mea sao lava, ia, e pei lava ona i ai faamalosiau pea i le aso ma le aso, aemaise foi lau tu i lenei foi taeao o le malu taeao faaleagaga, sauni atu. Ia, aua ne i mama i lou finagalo le feau. Ia, e talitonuina le feau auā e manatu o le taua ia mo i tatou leaga o le tapenaga ma le sauniga e tapena i lagi nei. A tatou faale tatou i le lalolagi e mautinoa foi e leai sou faamoemoe i le lagi ma le ola e faavavau. E pei foi ona saunoa atu le taitai, ia e pei foi o le afioga i le Atua e luaga ma le ola, o le ola e faavavau lena. Ia, ma le afi Seoli, ia e faavavau. E moni lava la Seoli. E le pepelo Seoli e moni. E le faapea e tau faafefe po o kalaga ma le auaunaga po o le upu a le Atua ia te oe. A ua aumai nei avanoa e tele tatou te maua i le ola ma le malosi, tatou te faalogologo ai pea i lona feau tagitagi pea i so o se aso ma so o se taimi. A o le tulaga foi e pei ona e saunoa ula le auala e vaai atu i le tulaga o le tusi. O lea la tau o le oa musiga o nafa uma. Ia. O le pei o le galuega tele foi lea pei ona e saunoa mai i le tagata Ia. Le tagata ma le finagalo o le Atua, o lea ua faataoto ma faataatia mai i le afioga a le Atua, a o le ata lea mo totonu o le galuega ma le Ekalesia. O le manaia ia aua ua taina vaega o le galuega a le Atua. O lea foi ua tatou vaavaai atu, o lo o latou tupulaga talavou, young couples, faamalosia i challenge o latou loto ma o latou tagata ina ia tutu mai i le taimi lea. Aua o tatou foi o tatou aso, e tatou aso, a e pei foi ia le auaunaga foi a lenei auauna. E le fai la mo i tatou, ae fai mo i latou i le taimi latou te agai mai ai, pasi atu i tatou, olo ia i latou, ona tutū mai ai i tulaga na tatou. A o le mea lea vaai atu i totonu o Ekalesia ma le ua toe atoeaiina toe galulue ma le a o fea, o fea le tupulaga, o fea le lumanai, o fea le lumanai o le Ekalesia, a o le manuia o le galuega a le Atua o lo o la faalagi ai pea i latou. O le taimi lenei mo le tagata talavou, o le taimi lenei mo tupulaga talavou ina ia tutū mai. O le vaai mai le tofiga i finagalo o le Atua. E faapena foi le ata lea i le lalolagi, o le ata lena i le lagi ma le ola e faavavau. Ua uma lelei ona vaevae e le Atua tulaga o le maota i le Ierusalema faalelagi lea la tatou sauni i ai. A iloa la tu i le lalolagi, e te iloa foi la e te vaai i tulaga ia e tutu ai i le lalolagi. Ae e pei la ona ta vaavaai atu i tulaga e pei ona i ai le tulaga o le nuu o Isaraelu, o le nuu o le Atua, le nuu folafolaina, le nuu ia. E toe foi atu o lua talanoaga anapo ma le susuga ia Fuimona, a, ma le polokalama. E toe agai uma i foi uma le nuu o le Atua i o. O le o ia, o le tausia e le nuu. E le mafai ona o ese mai ai i lo latou talitonuga ua uma ona tamau i latou. Ua uma i le loto ma le ma le Israel. E le mafai la ona alu ese mai fafo ona ua Ua uma ona tusia lelei tusi o le gafa o Isaraelu. E toe foi uma la, e pei ona i tala a le Tusi Paia Esekielu ena e toe foi uma i lalo o le tootoo ua mea. Ea, o le o leoleo i le Atua, puipui e le Atua lona nuu i le puleaga malosi a le Atua i lona nuu e toe faamaopoopo ai. Mea lea tali e le mafai ona Isaraelu mai le gafa o tusi. E pei o lau fesoasoani le tele o la. Le faasoa, io e tai le gafa. Amen. Tofilo lea o le tele o Hanani ma Hanania. Fa mai e pule i Ierusalema. Le upu pule, authority. Vaavaai atu foi i lenei vaitau i le faatu i le faaaogaina o le pule, authority, ua abuse ai le nisi o aiga i le pule. Amen. O le pule ua le alofa ai le tagata ua tuuina i ai le pule. Amen. Amen. Ia, e le faatolua le faafofogaaga asoa. Ae te ilogofia lava e te vaavaa e ma leaga o lea ua tuuina mai ia te i taua le pule ta te vaaia ai o tatou aiga, nai fanau. Fai foi ua tuuina mai le pule tatou te taitai ai ekalesia ma mafutaga. A o le tuuina mai e taitai Malo, leaga o la e fai mai le tala Tusi Paia, o pule lava e Ieova lea. Ae fai leaga e o i te iloa pulega ia. Amen. Aleluia. Pe faamanuia se tasi i lau pule, pe faa, pe sasa ai se tasi i lau pule, le a lava tulaga e tina ai i lau pule. Amen. Leaga o i foi na o lau tapenapena lea, e mautū ai lou nofoaga i le lagi, o le ao o le faapefea ona faaina le pule ma avatu ia te oe ma. Amen. O le mea o saogalemu le tafa, nei a tafanau i lalo o le tapuleaga. O saogalemu le ekalesia i tatou pulega, po o tatou puleaga. Amen. E tuufesili lava ia te oe ma au. Amen. Ua faapei mai lau pule. Lea ua tuu le pule o le tele ia o le avanoa. Ave ia Hanani ma Hanania e pulea ai Ierusalema. Amen. E le i, e le i, e liga e e ia tu ifo ne o au lea ua faia le pa, o au lea ua faia le faia faitotoa, o au lea na tigaina, o au e le i moe, o au au paoa lea o le pule. Ae vaai o le taeao vaavaai mamao malo. Amen. Gata lava ia le fausiga o le pa, faatu faitotoa, a o le pule la i totonu o le aai o Ierusalema, gafo loa i o i le tama o Hanani ma le tama o Hanania. Amen. Ea, e fesoasoani foi ia te ia. Amen. Lana aiga la lea o lea ua uma ona ave le pule, lea e fai e o le pule faamaoni e puipa mai aua ne i o Hanani ma Hanania e ave loa lea ma aiaiga ma tuutuuga o le pule. Amen. Muamua, aua ne alaina faitotoa o lima seia vevela le la. O i le aumai ai le vafo o le autusala. Ia o le noa mai i le taimi le o le mana ua amata i le taimi o le taumafanafana. Ia po o Iuni foi le tatou kalena. Iuni, Iulai ua vevela, Aukuso ua vevela, Setema loa ua amata ona vevela. Amen. Oketopa loa, ili loa le ia le ulufale loa le nuu i le ta i le mea o le oina loa le iu o le taimi o le selega o le taimi o le ulufale i totonu o le fale fetafai. A o le taimi lea mai ia Iuni agai ia Aokuso i le faitau ma le talanoa mai a le Tusi Paia ma le a le Tusi Paia o le taimi o le taumafanafana ua uma le seleselega. O le seleselega faaiu la o lea i i le masina lea o Sevana e pei ona faataatia fai mai aua ne i tatalaina le faitotoa o le pa a seia oo ina vevela. Lona uiga e fai mai, e tau mai, lona uiga o la e tau malulu lava ae seia oo mai i le taimi vevela. Amen. O le taimi se o tatou. Fai mai, o le vaega lua, aua ne i tatala faitotoa. Lua, ia puipui faitotoa. Lona o lo i sa Lua, faamau ai o lala o tu ai, ia malu ia le puipuiga. Ia foi le le manulauti a le gagana Samoa, i malu lou sa ona tatou folau lea i le lagi ma. Manaia ia o le galuega lea na tuu ia Hanani ma Hanania. E le gata la te pule i totonu o le aai i Ierusalema, a ia tautuanā ma laua le faitotoa. A, aua le soona tatalaina le faitotoa. Mataulia o taimi ia i ia atunuu. A, o le puipuiga lea na mafua ai o le paa. A, ma le saolotoga o tagata i totonu o Fua e pule i le a, i le faitotoa, i le taimi e tatala ai ma le taimi e tau ona loka ai. Vaavaai puipui toa. Amen. O le ata o le faitotoa, o le ata o le puipuiga. Ia saogalemu. Amen. O faapei mai la le i le tatalaina o faamaina faamanuiaga i totonu o lou aiga, po o le tapunia o faamanuiaga i totonu o lou aiga. O a mai lau pule, amen, i le puipuiga o le malutiaga o lou aiga ma lou aiga. Leaga o lea ua tuu mai le pule, a, e tatala ai, e tatala ai le faitotoa, tanā ia mo mea o faitotoa. A, amen, ia malu puipuia. Vaai ma mea o la o lo o tutū ai. Amen. Ina ia aua ne i faaumatia faaleagaina. A, tofia le leoleo po o le tagata vaai. O e nonofo i Ierusalema, i latou na uma ana faatonu le aualii ia, toe fai i ai ia, ia Neemia, tautuanā ma outou tagata vaai. Amen. E nonofo i olo i Ierusalema, tautuanā ma, ma outou, ia leoleo lumafale o lea fale, ma lea fale, ma lea fale. Vaai le mea o le galuega lea ua tuu ia ma Hanani. Amen. Faapena foi oe ma au Samoa. Vaavaai ifo po o le a se mea o lape ai lau pulega. Amen. Le a se le tonu ai lau pule ma le tapule. Mai ia te oe le pule leaga e leai se pule e aunoa ma le pule mai le Atua. Amen. Ae manatua e faamasinoina oe e faamasinoina i maua. E tusa ma le pulega lea ua ia te oe e te vaaia. Mafuaaga foi lea e faamasino ai i taua po faapei le taitaiga o lou aiga mo tatou aiga, o lau fanau ma tatou fanau. Amen. Leaga pei la ona tu faamanatu atu pe talanoa atu ai le susuga i le alii aoao. O fea le tupulaga i le vaitau lenei? Ae ou te faitauina le tupulaga lenei soalo e pei o le tupulaga lea na fanau i le vao i le taimi na oo mai ai le nuu. Vaavaai oe i le pologa sa i ai le pologa o le isi tupulaga lea e matua atu ia latou i totonu o Isaraelu o Aikupito. E le i iloa ua le pologa sa i ai o latou matua i Aikupito. Ua mai loa i vao, na le eva i le vao. Ua foi e le faia ni latou meaai. Na le oo a le taimi o le e ao ai le manai, ia tago i le a foi ia, i le pakete, ia laa i o le togala uafi, ao mai, sau, ia tuu, ia oso i le pasi, alu eva. Ai, ma e matamata la le tupe nei. O tala atu foi si o matou ai, oi sole. Te o fea ni mea e alu e fai popo, fai fie, ae vili le taxi e sau e alu atu i uta e aumai ai fafie ma popo. Ou te faatusaina la le tupulaga lea, le tupulaga lea na fananau i le vao. Eva, na le eva, vaavaai atu ua ua foi vaaia le lea foi le ao faaniutu i le ao, ua malaga, ia malaga. Alu atu vaavaai atu foi ua tu le afi, ia nonofo, nonofo, na le tu lava savali, nofo. Leai ma se kukaga o se meaai ua foi lea aai le manai mai le vao. Mafuaaga foi lea e le i taitai loa foi. Ai o le mafuaaga lea na sa ai le taitaiga i Iosua, o se tofia i Iosua se taitai, e pei ona tofia ai o ia e Mose. E le i ai Sua i le taimi o Iosua. E le i Mose, na i ai Iosua, ae oo mai ia Iosua, talofa ia Iosua. Ua fiu e sue se Timoteo, fiu e sue se isi Iosua e pei, ea, e lafo atu i ai le taitai. Faapena foi la ona. Amen. Faatali atu le auala ua kagi solo. I know, ua whakua, yeah, I know. Mai latou loa, ua latou loa, talofa. Amen. Mafuaaga foi lea o le sau mai le fili. Ea la. Hanani ma Hanania, tautuana ma olua le faitotoa i le taimi e tatala ai. Amen. Taua le po le Aso Faraile, o i po le Aso Toonai le ma taua. Na ko faitotoa lea o le tagata. 5 cents e ulufale la mata aemaise foi o le tagata i le tuuinanauga o le lalolagi. E fai mai le toeaina o Ioane i lana fanau, leaga e toafa lelei vaega o le vasega o le Ekalesia na e talanoa mai. E talanoa mai fanau aua tou te mananao i le lalolagi, po o mea o i le lalolagi o le tuuinanau o le tino, faalialia o lenei ola, le mai le tama, ae mai le lalolagi. Amen. Sa vaavaai lea i le fuaiupu lea e fa, fai mai tau leai ni tagata i totonu o le aai na mafua ai nofo ia ma faatumuina totonu o le aai i Ierusalema. Ai aga o mai ia Isaraelu ma tagata. Faitalia ia na pule lava lea o le o le ituaiga ma sue le mea e nofo ai. Amen. Leaga foi ua 70 tausaga talu na oo. Ai le lauele, tusa la ua fiafia ua saoloto lava latou o le mea lava. Ae le iloa, o lea la i ai le taimi e tusi ai ma ai iloa lenei lava lea o lou laueleele ma lou nofoaga. Toe manaomia la le faatumuina o Ierusalema lea. Te iloa o le ta galuega foi lea o le e fai ma e fai ma sui o lau aposi mavae. Ta le malo tua. Praise the Lord. E valaauina i taua e molimauina le manuia ina ia faatumuina le aai lea i Ierusalema. Faatumuina o lea o le lagi, ae aua ne i faatumuina Seoli. Amen. Tatou galuega la, a le lava la lau tapena, lona uiga la, o tala le faia le galuega e faatumu ai Seoli. Amen. Fai le ta galuega ia tumu ae aua ne i tumu Seoli. Amen. Pei la ona valaauina mai. Ae tatou matamata le fuaiupu e 7 aga le fuaiupu e 13. E matauina pe a e 50,000 tagata lea na aumai le malaga. Ae matau atu e Neemia, ona le toatele, A toaitiiti lava tagata ia e nonofo i totonu. O le aai o le filemu. O le aai fai mai Ieova, o le aai e iloa ai lou igoa. E foliga te ua tele le tino ae itiiti le faaleagaga. Ua tatou le fiafia e o i Ierusalema. Ua tatou le fiafia e o nonofo. Nonofo ai. Ua tatou, o le ata ua tatou le fiafia e toe o i le falesa tatou te tapuai ai i le Atua. Le fai o si mea faaleagaga ua tele i mea faafiafia. O le manaoga lea lea ua vaavaai ia Nehemia, talofa i le nuu. Amen. Ua tele le faatino fiafia i mea tau le Atua. Leaga o i lea, e vai lea e fau le malumalu, ua tatau ona latalata i o le malumalu i le galuega na tapena e Selupapelu le malumalu. Foi lea o iga o Iosua, Sera, fai le latou galuega o le tapue o le olaga faaleagaga. Amen. O le nuu, lea na mafua ai foi ona sau Ieremia e fai le pa ina ia puipuia le Malo. Ai talofa. Amen. O le ata o le ata. Tele i mea faalelalolagi, ae itiiti i mea faalelagi. O le ata lea o le vaavaai atu o Nehemia. Amen. Ua tau nisi e o i le lotu. Tau leai nisi e o e tapuai le malumalu. Praise the Lord. Lea la la tao i ngako pe isa faasoa. O alu. Ia foi malu ua e tele ni malumalu ni malumalu a ola ni malumalu sa a faitau o le e tau le mo se toa 50 tagata a o lea ua uma ona fausia malumalu ina ia oo i ai i totonu ae tautua i ai faalogologo i upu a le Atua. Lea ona maua ai mea i faaleagaga na sauni ai me tapena ai le agaga o le tagata aua o le mea lea na sauni ai le Atua ia uma ia tapuai ai tagata ma faalogologo i upu a le Atua. Ia le ia maluma ua gaogao e pei foi lea ona tai ai i tulaga e pei ona i ai fai totoa ai. Ia, e lea ou te talaina, aua e pei o le taua lea ua taua le vaega lea i lalo i lua faasoa i le Aso Toonai. Manaia, ia, aua o mea ia e tatau ona puipui lelei tatou, o tulaga o le tatou faalogo ma le tatou vaai, aua o mea nei lea ua sau lava le tiapolo, e na te, e tatala loa i tatou, o le faitotoa e tatau ona malupuipuia lelei. E malupuipui, a malupuipuia lelei, e le soona oso mai ni mea faaletonu i totonu, ae tatau ona talia ma vaavaai lelei. Hallelujah. Leoleo. Tofia leoleo ia ia vaai lelei tagata po o se tagata ai po o se tagata leaga vaatu le faafofoga Samoa po o se tagata lelei tagata lea e omai faatasi ai i totonu o le faitotoa lea. Ae a faapea lelei lau vaavaai ua na foi tofia o le tagata vaai auauna a le Atua na te vaai na te silafia mao mea lana vaai o i tala atu far beyond le vaai mamao lana vaai. E mafai la ona vaai ai le tagata vaai ma na iloa ai tatala le faitotoa mo le tagata ai e ulufale mai le malumalu. Ia le mea lea, ia, lea tatou te vaai i tulaga ia, ae pei ona aumai foi ia te tatou le pule ma le authority po o le faitalie e tatou le pule lea mai le Atua ina ia iloa ai ona filifili tonu o tatou loto, ia tatalaina faitotoa o tatou loto aemaise Samoa i lau faafofogaaga. Ia, vaai faitotoa o lou finagalo e tatala, ia, fale mai ai o ia, e ese le fai o le faaulufale mai o le ola, ia na e lagona lea o le fiafia ma le ia mautu foi le nofoaga nei o le Ierusalema faalelagi. Amen. Ia Atua. Amen. Lea la ua vaavaai le faafitauli lea ua vaavaai atu i ai Nehemia. Lea la e fai mai ai, ua potopoto tuuina mai e lou i lou loto e faapotopoto i alii ma faipule ma le nuu, i tusigafaina i latou e tusa mo latou tupuga. Ua foi le tusi o Gafa, o e na o ae i le amataga ona ou iloa lea o lo o tusia i ai ua faapea, o i latou nei o tau le itumalo na o ae ai le tafeaga o le tafeaga lea na Nebuchadnezzar o Babilonia na toe foi i Ierusalema ma Iuta tai i lona aai. Amen. Vaai le loto i ai ma le matau mai a le au tusa ai foi ma faamatalaga a le au sikola. O le ata lea o le faapotopotoina. E mai le latou talitonuga o le masina tonu lava lea o Sevana. Amen. O lo o talanoa i le taimi o le faa, o le selesele, o le saito, o le saito ai le falaoa. O le tagata e toʻua o le falaoa a le Atua. Amen. Le seleselega la lea lea e talitonu ai le au sikola ma le tala mai a le Tusi Paia, o le masina tonu lava lea o Sevana. I le feagaiga tuai, o le taimi na afio mai ai le Atua ma aumai lea le Tulafono i le nuu, aua le latou ulufale i totonu o Kanana. Amen. Ae ta le feau, o le taimi tonu foi o le tolu ngā masina, ka mavae le fai le feagaiga, na mai aga paia e pei ona ou taua, o le seleselega i agaga mo le Atua ma lona Malo, ina ia ia tumu le Malo lea. Amen. Lea la ua amata leaga e amata ai i le tau mafanafanaga ua mavae timuga, ua amata mai le ina ua uma le masina o Sevana po o le taimi o le seleselega o le saito, ona amata lea o le tau mafanafanaga. Le tio la e fai ia Hanania ma Hanani, a, tautuana ma olua le faitotoa, a, seia oo mai mafana, tala lea. Amen. Ia po o le seia vevela le la. Fai mai le Tusi Paia, fai mai le Atua, fai mai i lona, ia ou tau le, le mate. A, a outou vaai i ua mai ona la ua taimi ua latalata i le tau tau vevela. Amen. E la tatou te i ai le taimi i le i a taimi atofa a le Atua. Amen. Lea tatou te i ai i le taimi o le siitia, o le taimi o le o le Agaga Paia. Amen. Seia oo atu lava i o i ma, le mavae o masina ia e fa, ona faatoa ta loa lea o le masina lona fitu e ili ai le pu faauma e tusa ma le a, e ili ai le pu o le tausamiga o ili ngā pu. Amen. O le taimi la lea e taua e le Tusi Paia o le taimi la po o le summer. Amen. A lea la tatou te vaavaai atu ai i le paleni o le taimi e le Atua, leaga lea ua taimi lea o le faapotopotoga o agaga, faapotopotoga o tagata, faapotopoto mai ina ia tusi gati i lona vaai. Te iloa foi le taimi lea na ala ai ona o tuua e Maria ma ma Iosefa a o carry le tama o Iesu a e o ai i la Beteleema ua sa nonofo i luga i Nasareta o le tusi igoa e tusia ai o latou gafa. Amen. O a mai oe? Amen. E, e mautū lou nofoaga i o, leaga tusia ai lou igoa i totonu o le tusi o le gafa, o le gafa o le tamai mamoe. Amen. Le seleselega lea ua amata. Aleluia. Ia maua ni agaga mo ia ma lona malo. Ia tumu le malo lea o Ierusalema faalelagi. Tauina ai oe, tauina ai au i gafa o le o le vale. Aua ne i avea i ta ma isi tagata lea tusia i ua le iloa o latou gafa. Amen. A ia manino lou a, aua e le tusi tusi po o le tusi a le tamai mama. Leaga e fofola tusi, e iloa ai po o le mea o i ai lou igoa. O le ata tonu lava lea ua tapena e Neemia ma faipule o le Malo, ina ia mautu tagata i totonu o Ierusalema. Tatou vaavaai i le fuaiupu e 7 e o le fuaiupu e 42, mai ua tusi gafa o tagata. Amen. So, o ta uma lava, ua tusia o lafa. Tonu o po fea o le ituaiga le e afio mai ai ma susu mai. A tatou tutuma o le nofo sino tala a ona o polo tusi tusi la o yo o tusi pa ia molimauina. Amen. Ina ia, o le mea o tusi ai lo tusi. Leaga o le faaamuia mai ai le tusi a Faaaliga, amuia i latou ua tusia o latou igoa i le tusi a le ola po o le tusi o le tamai mamoe. E le oo foi le pule o le oti faalua ia te i latou. Amen. Ae matamata lea le 43 agai 45. Fai mai ua tofia ma le au Sa Levi. O lea la ua mai ma le au Sa Levi, o i latou na toe foi. Faafetai. Amen. Leaga ua 70 tausaga talu ona i o i Papiloni, faitau atu ai ma le e include ai ma le taimi lea ua maua e Metai Peresia. Amen. E loa po ua leva sa tatau ona fai ni latou a te au Sa Levi ae faafetai. Amen. Ae matamata mai faitau fuaiupu e 43 agai 45 ua maua ai. Amen. Le au Sa Levi. O le a le galuega a le au Sa Levi? Latou te faamuina mea manogi i totonu o le malumalu. Latou te tutuina tuugalamepa i totonu o le malumalu. Latou te suiina le falaoa i luga o le laulau i totonu o le malumalu. Mataulia i galue i totonu o le fale fetalafai po o le malumalu. Ae ese foi latou latou te vaaia pa o le lotoa o le malumalu. E ese le au o le pa ma ie o le malumalu. Amen. Vaega lea latou te vaaia ia lau vaga. A lea la ua uma le malumalu. Lea o lea ua uma ona tapena le malumalu. Tapena Aleluia. Lea la ua o atu la Sa Levi, ua iloa lelei le latou pito laau ma le latou galuega fai i totonu o le. Amen. Lea fia lea ua maua e i ai le au Sa Levi. Faafetai to foi lou puloa Sa Levi. E lava i 10 tausaga i o. Le o galo te latou tofiga ma le latou valaauina, leaga o tu le. Amen. O le au ma le aufaitaulaga, tea, latou te osiina le taulaga. Leaga o lea ua fai le malu, fai foi ma le fata e osi ai laga. Amen. O la foi ua uma ona tapena le mea faamua manogi, uma ona tapena le tuugalamepa ma le laulau e i ai le falaoa. Haleluia. Fai mai lea o le vaega lea ona 40 ma le tolu lea tofia ai Sa Levi. Faapea i la galuega taulaga tonu ai. Amen. O lo o ia te oe le tali, o lo o ia te le tali, leaga e tapena a tou nofoaga o Ierusalema faale. O o le tama lea pei o uiga o le tama lea o Hanania ma Hanani, o tagata faamaoni, o tagata e matatau i le. Amen. O oe o le sa o tatou o Sa Levi ma le galuega fai, o le osi taulu o ia. Aua se, aua se manuia o le aiga. Ia faamautu le tatou aiga, ina ia saofaga ai i le ola e faamagalo. Fuaiupu e 4 le 56, fai mai ua maua ai le au Netini. O tagata ia na tofia i le taimi o Solomona, o i latou e au i le manumanu. O le au Netini la, e le galulue i totonu o le manumanu, a o latou e auauna i le manumanu. A oo ina tapena ia le, e o e fai fifie, o i latou e fai fifie, o i e asu mai le vai, mai le roa, ave i o i le manumanu, auā gā faiga ma le e faatinoina i totonu o le manumanu. Ia, pei sau faasoa Toalo lea ua tao o le fuaiupu le ono i le Ia le faasoa le manaia o lea sa oo atu i faamatalaga o vaega uma e pei ona e saunoa i lenei taeao i ua mautu, ese le mautu o mea lea. Amen. O le lagi ia. Faavasegaga o le lagi. Sa vaai atu i le faavasegaga o nei mea uma. E tasi lo le faavasegaga o le lagi le ua i ai. A le lai ma. Hallelujah. Ai via ma tama o le tu o tagata ia e tu mai ia le faatali mai o le tautia a. E pei foi ona agiagi atu i le polokalama. Ia e pei ona i ai le upu ia ma te le soona sosofaina a le faalao, faalau o le taiao. Foga sa finagalo i logo pea a puipui alii ma lau a foga lai le afioga a tatou e fia ma le agaga ia ma tulaga o le tutū o tagata paia ia e te iloa e le tusi lea ma le tusi mafaiga o le nuu o Isaraelu o le ata lea e tusi mai o le ata o le lagi ma le ola au le mea tatou te sauni ki ai. Ae fia ola Ierusalema, ia lelei lau faalogo. Ia ma e usitai. O le mea taua lena, tatou usitai ai. Ia ina ia tatou tatalaina le faitotoa e umai Keriso i totonu o tatou loto ina ia tatou iloa tatou te fia i ai i le Ierusalema lea ma fia matamata i ai. I tulaga e leai se isi e soona oto e soona tu mai se tulaga le a e soona oto vale tulou Samoa a e tu mai le tagata i lona tofiga a tofiga a ta matau foi i tulaga o le vaega o maoka so le se numera o le fanauga a o le fanau a tagata nei ma tulaga o fanau o fanau ma tupuga mai aua le ta te matau taitai tua a o le autiga atoa i lau faitau lau faaopoopoga o lalo i le vanu ua vaai loa i tusiga 88,000 a le aofuga atoa 80,125 o tagata uma ia a e aofia le numera lea ta te i ai nafa e pei o lau sosoa atu le ulai. Ia, viia le Alii. O le aso o le faifie mo le manumanu, a maoni ai ina i lou valaauina. Ata foi lea o tafai e kiligiina le falesa aso a malie lava. Amen. E faapena ona faia teu o le falesa. O le tatou ni. Amen. Au tou te o tasu le o ma a. Aua le fai faaliia tatou galuega aso a. Amen. A fai a o oe o le Netini, ia tu oe o le Aua e te oso o oe o le Salevi. E te matamata tatou matamata i le fuaiupu e 7 6 mai ua ua maua ai auauna o le fanau a Solomona. Amen. Ia mataulia o le fanau a Solomona na o le toatasi o le tama o Rehoboama. A lea la leaga i ai la ana auauna. Ae faafetai lava, o lea e foi o mai latou. Ia mataulia afai o le tupu ia Solomona, o lona uiga la, o latou la ea e tatau ona i o i le maota o le tupu. Amen. Leaga o le fanau a Solomona e ala ana auauna e. A o lea e carry on mai lava le latou gafa, faaauau mai lava le latou gafa e fesoasoani foi i o i le manumanu. O le fuaiupu e 6, fuaiupu e oo i le fuaiupu e 2. Amen. Ua i ai sina faanoanoaga o le tusi. O aiga ua la ia ona latou iloa o latou gafa. Fai mai lea, ua le iloa po o ni Isaraelu. Fai mai Iesu, le kuʻikuʻi a le toalima foi lea na o atu puni le faitotoa. Ei, talofa ou te le iloa outou. Se na ou perofeta i lou suafa Iesu, ma ou fai vavega i lou suafa Iesu, matou tutuli temoni i lou suafa Iesu. Talofa i le galuega, fai mai Iesu, ou te le iloa outou. O le uiga lea o le aumaiga o nai taia, le naunau mai e tusi o latou gafa ma fia iloa o latou tupuaga, ae fai mai ua le maua i le tusi. Amen. E fofo le le Amen. Na vaai atu lava e le i ai sou suafa, malie lou loto, e tusi la oe i Seoli. E tusi i taua i le afi. Aisea? Ua le tusia o ta igoa i le tusi o le ola. O fea e tapena ai ia tusia lou igoa i le tusi o le ola? O le noalagi lenei ma le nofoaga lenei. Ina ua talia Iesu Keriso e faimalii ma faaola, o le taimi tonu lava lena e tusia ai lou suafa ma maimoa i le tusi o le ola po o le tusi o le tamai mamoe. Ae afai e ta le taimi a le Atua ua taō e pei o le i le ala e pei ona fai mai ai Tavita o le ala o le lalolagi uma. Amen. Ifo i a le Atua le pupa uma ua ta le taimi o le aga ae ta le ō. Amen. Talofa la. E faasino sao lava taua i Seoli. Ua le tusia mo lou i le tusi o le ola po o le tusi o le tamai mamoe. O le taimi tonu lava lea e te talia ai Iesu Keriso e faimalii ma faaola, o le taimi lea o le tatou osiga feagaiga ma ia. Amen. Leaga o la e fai mai le tala a Tusi Paia, a ta le o i le taimi o le siitiaga, lea e fai mai e muamua foi ona toe tu mai o e na oti o ia Keriso, ona liua lea o i tatou o e totoe ma aveina ae faatasi ma i latou i le lagi, tatou te feiloai ai ma Keriso. Afai la e le faatuina i taua, pe faguina i taua, malie la lou loto e faamoe taua. Ae ta te le momoe ai pea e toe fafagu i taua i o i le taimi o le faamasinoga i luma o le Nofoalii o le Atua, ina ua uma le 1000 tausaga na tatou nofo, na nofo tupu ai Keriso ma lana Ekalesia po o lana fanau. Fafagu mai lea i taua. Tala tusi o le ola. Tatala le tusi o galuega. Tatala le tusi paia ma mau. Ia oe ma. Ma te molimau le tama alo ma le agaga paia i le lagi. Ae molimau le molimau le toto ma le molimau le agaga paia i le lalolagi. O le aualii la e fai ma molimau. O le vai o lo o talanoa i le upu o le Atua o le mafolafola atu i lenei taeao. O le toto, o le toto o Iesu Keriso, pe na e talitonu, pe na e faatuatua i le maligi o le toto o Iesu Keriso i Kalevare. O le Agaga Paia, e le i ai le Agaga Paia, pei ona faamanatuina e le au kerisiano i le aso ananafi, o le aso Pentekoso na afio mai ai le Agaga Paia. E fofola la le tusi lea o le tusi e fofola loa le agelu a le tu i luma o le nofoalii, ae vaavaai atu le agelu e le o i ai lou igoa ma lou igoa, oi talofa e. O la e faaamuia ai tusitala a le faaaliga. Amuia i latou o e tusia o latou igoa i le tusi o le ola po o le tusi mai mamoe. E le oo le o le pule o le oti faalua. Le a le uiga? E le gata i tatou oti i le oti masani ai a no tagata. Toe ino lea, toe oti atu ai a matala. O fea o ia? E o sao ai i le afi, fa mai e le mamate o latou ilo. Amen. Ae a tusia lou viia le. Ae afai foi e le i lou igoa i le tino, o le taimi lenei, talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. Pau lava lea o le igoa e mafai ai ona pipii lou suafa ma o tatou igoa i lana tusi, ona ua tatou talia o ia e fai ma Alii ma Faaola. Amen. Lea la talofa i le aiga. Ua naunau atu e fia tu, fia malamalama i o latou gafa ma o latou tupuaga. Ae fai mai le tala, ua le iloa la, ua le maua, ua le mautinoa la, po o oe o Isaraelu o le fanau a le Atua, po o oe o se tagata o nuu ese, ua e soona fua i lenei tafeaga. Amen. Alu atu lava le isi saofai ai i totonu o le faigaai. Na sau a le pule o le faigaai, tasi a vaai e le oso i totonu o le faigaai, alu i fafo. Pei lava la o le vaega, le iloa pe na oso mai a, na na vaai atu lava ua omai Papelu ma le ma tagata ia oso mai ai fua. Ah, le iloa tagata Peresia, po o se tagata Papelonia, a lea ua milo mai ai. Faapena uma e le na nofoia le lagi. Amen. Ou te le tafao. Amen. Ona tatou ala pule tatou foa leai. Ai le pule, i ai le taitai, i ai le auleoleo. Talofa i lenei aiga. O se fagu ma se toe faamanatu. Amen. Faamata ua tu igoa le tusi a le tamai ma po le tusi a le ola. Ia pei sau fesoasoani Toalo. Pei lava e moni lava, e le soona le soona oso lava se tagata e le toe fiu se alofaga i le lagi pe a oo i ai. O le taimi lava lenei ma le aso lenei ma le avanoa, there's a very great opportunity for me, for you, for those who are listening i le taeao lenei mo i latou o lo o mai. O le avanoa lea ma le tele o le avanoa lea e mafai ona fai lau filifiliga. Pei ona saunoa atu le faiaoga taitai nei. O le filifiliga tonu lava lea. Aua e le toe i ai se filifiliga tuugamau la. Leai se filifiliga. La tatou lea tau la e toe tagi faaoo mai lou le atu o i luga o le vaa lili. E le toe i ai se tagi e toe maimau ia ona manaoga pe e manao mai la i lalo nei. Se alu atu ai nai ou uso pe na pe o se i tatou e faalogologo i lana afioga ina ia faalogologo ma le totoa ma le manino. Le foi ua faamanino lelei atu lava le upu a le Atua. Amen. I lenei taeao e pei ona saunoa foi le faiaoga nei. Ia e pei ona i ai lena fesoasoani la. O le fuaiupu faafetai mo le faasoasoa, faatamata i le fuaiupu e 63 seia oo i le fuaiupu e 65. Fai mai ua maua tagata faitaulaga, a ua le maua foi ni o latou gafa. Talofa le faifeau. Atoa. O le ata o le faitaulaga o le ositaulaga. A le o le tusi talofa e le o i ai lona igoa. Amen. Fai mai lea, ua taua i latou ua leaga. Ma ua le, ma ua tea ma le faiva o faitaga, ua le toe aai foi i meaai paia. Amen. Aleluia. Te ua i le aai i meaai paia. Ua tele i taua. A ia vaai fua oe le faitaulaga o au o le faitaulaga, o ua tusia o ta igoa i le tusi o le ola. Leaga o lea ua maua mai fai mai, o au o le faitaulaga, o au o le sa, ae soo ma le gafa. Talofa e le o i ai le gafa o le aufaitaulaga. E le i le gafa o le ausalemi. Amen. A lea, le, le fai, Iesu na matou faia lou vavega i lou suafa. Na matou faatutū, a tutuli temoni suafa. Ae vaavaai ane Iesu, oi talofa i le aufaitaulaga o lo o lavea ai ulale i le lisi, e fiu e sue lona igoa ma leai se gafa. Talofa i taulaga e sue ane, e leai se gafa. E le o i ai le gafa o le au Salevi, e le o i ai le gafa o le aufaitaulaga. Loa, aua ne i toe aai le aualii lea i mea paia, toe faatea, oi talofa e. Vaatea le tofi o le faitaulaga, ona ua le faamaonia. O le ati lea o taua Samoa. E faamaonia loa i taua ua i ai o ta igoa i le ola. Faatea ta. Amen. Talofa e, o fea e faatea ai? E faatea i le afi ma Seoli leaga e leai se isi nofoaga, leaga na o le ola e faavavau ma Seoli e faavavau. Tou le ola i o i se ola e faavavau. Faasa ua i Seoli. E le o puenoa mai ai le Ina. Leaga o lea fai atu a, a la e puga mai, fai atu a la e puga mai. Mafuaaga lea, e le momoe ai pea i tatou i le lefulefu, i le tuugamau i latou ia e le o i le taimi o le aga e moe ai, faatu ai taua i o i le nofoaga mulimuli po o sinasina. Ina ia aua ne i o taoto mumu i o i Seoli so. Aua o faitio i o i Seoli. Mafuaaga lea o le fofola o tusi. Pei lava la o le aualii. Faatali la le faamasinoga a le aualii lea. Se i faatali se i tulai mai se faitaulaga. Amen. Se ia tu mai se faitaulaga. O lo o sau ma le Urima Tumemu. O maa ia e tai e fai ai le faamasinoga tonu o le taulaga. A vevesi le faamasinoga a le faitaulaga, ona tapa loa laia lea i maa nei. O maa nei e i totonu o le taga o le ofu o le potu taulaga. E le soona faaaogaina maa ia e lua. Pe taavale i le isi pito o le taga, pe taavale i le isi pito o le taga e nonofo ai. Ae a oo loa ina sou lutaluta le gataifale o le faamasinoga a le faitaulaga, ona tapa loa lea i maa nei. E aumai ai o le isi maa e taua o le malamalama, a o le isi maa e taua o le faamasino tonu po o mea sao. Amen. A mai uma la maa ia ae pupula, o lona uiga la o le faamasinoga tonu, fai le faamasinoga tonu. Talofa la o lea e faatali i maa ia. Amen. Samoa, i ai le taimi e fio mai ai lou alii o Iesu Keriso. O lo o faatali le faitaulaga se i tulai mai. Ae o lo o sau ma maa Tumema ma le maa Urima. O ia o le maa ua uma faataitaiina. O ia o le maa na tuulafoaiina e tufuga faifale, a ua avea ma maa aupito luga. O ai lona suafa? O le faitaulaga faitaulaga. O le faitaulaga silisili o lana galuega lea o lo o faia i luma o le nofoalii. O lo o fautua le tamā mo oe mo a'u, le tagata o le feagaiga ina ia mautū sona nofoaga. Haleluia. Mautū sona nofoaga i Ierusalema faalelagi. Mafuaaga lea o lana galuega faaosi taulaga i le lagi. Samoa, e leai se isi taimi e tapena ai lou nofoaga i Ierusalema i le lagi, o le taimi lenei. Leaga i mea e toe foi mai ai le faitaulaga lea, e sau ma lana faamasinoga tonu, e sau ma lona malamalama e pupula, e sau ma ia le faitaulaga silisili. Haleluia. E faamasino tonu, malo o le taimi lea e tu mai ai Keriso i luma o le moli. Tatou te omai faatasi ai se i fai lana amio. Tuueseeseina lea o le Malo o Mamoe, tuueseeseina le Malo, le Malo. O le Malo Mamoe pe afai o le i ai lou igoa i totonu o le ola, tatou te ulufale i Ierusalema fou. Amen. A o tatou o lo o tusia i le tusi o le Malo o le oti, Fai mai e valaau manulele o le lagi e fai ai le latou faigaai. O lo o talanoa mai ai le tala a le Tusi Paia. Amen. E leai se isi taimi e tapena ai sou nofoaga o le taimi. Ae tasi lava le auala, talia o Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. Ona tusia lea o lou suafa mo tatou igoa i lana tusi, faamautuina ai lou suafa ma lou tatou igoa, ina ia tatou ulufale i le ola e faavavau. Uma ifoga le valaauga ma le faapotopotoga. Fai mai o le faapotopotoga uma e 1300. O le o auauna tane ma auauna fafine ma mai 7337. O e pepese, fai mai e 245. Amen. O i latou lea lea ua maua, ua tusia o latou gafa, o latou tupuaga. Ae talofa i le aufaitaulaga nisi o le faiga e le i maua o latou gafa. Talofa ia te i latou ua tu ai le faasini, fesili po o se Isaraelu, po o se tagata o nuu ese. O le talia ai e se tupu e fai mai faaola tu saofaga i le apa. Amen. Ua maua o latou gafa nei, ua ua latou faamanuiaga ma ua maua foi a latou meaalofa. O le ata lea i le lagi. Afai tatou te ulufale i le ola e faavavau, amen, e faameaalofaina i tatou. E auala i le a? Tufa mai lau fale, fale o le olioli, fale o le fale e le pala faitau. Amen. Fale o le olioli, fale pupula. Amen. O ituaiga faamanuiaga ia tatou te maua i le ola e faavavau e pei ona tusia le tusigaigoa lea ua maua na i le fuaiupu e 68 e oo i le fuaiupu e 70. Fai mai le fuaiupu e 73, ua latou nonofo a ai foi i le fanauga a Isaraelu. Fai mai ua oo i le 7 o masina, po o le masina o Tisi, po o le masina o Etanima. O le taimi tonu lea e ili ai le pu o le tausamiga o ili pu, sosoo ma le tausamiga o le tomiola, sosoo ma le tausamiga o le fale fetāfa'i. O le tausamiga lenei faatoa faataunuuina i le lagi. A ua, a ua tusia lou igoa i totonu o le tusi o le gafa a le tamai mamoe. O tola o le tusi a le gafa o le tamai mamoe e tusi ai lou igoa. Leaga pau lea o tagata e valaauina ma latou lagonaina le leo o le pu a le Atua. Lea toeitiiti a o lea i totonu mai le 3 masina agai le 7 masina. O lo o talanoa i le taimi, taimi atofa a le Amen. Toeitiiti a tatou faalogo ua ilia le pu faauma a le Atua, aua e ilia lava. E ilia lava. Amen. A o faapei lau tapenapenaga ina tu nofoaga i le lagi. Aua ne i teena i taua, a, aua ne i teena i taua le maua so latou gafa. Teena o le aufaigaluega maua so gafa. A ia tusia o i le tusi o le ola. Mautu ai lou nofoaga mo le ta nofoaga i le ola e faavavau. Ia pei se faasoa ia ma faauma atu ai ma le ta i lenei taeao. Leai se isi au faaopoopoga na le faamanino le mataupu i lenei taeao ma le faafofogaaga a le tatou atunuu. E manatu foi le lagona ma le taofi ia, o lea foi ua faafofoga manino ua maua le atunuu i le upu a le Atua. O le tatou talitonuga lava ina ia maua e tagata uma le lagi ma le ola e faavavau. E le atoa le nofoaga lea ma amataina le tausamaaga seiloga e taunuu atu, seiloga matou te taunuu atu. Atoa foi so matou lagi pe a matou le vaai ia te oe, le faalogologo. O le fiafiaga o le loto ma le agaga, ia tatou maua uma le faamanuiaga ma le ola e faavavau, e ona e faafofoga lenei taeao, agiagi atu o lana upu ma le auauna a le Atua e pei ona faamanino ia vaega uma, o ta te fai lea nofoaga. A lea e faaleo oe, a o le a le tele o le tatou auaunaga lea tatou te i le lalolagi, lou tigaina i lea mea ma lou tautiga i lea mea ma lea mea, a o le a le uiga pe a alu atu ae faailoa o se faanoanoaga o lena, ae iloa i lalo nei o tatou i ai i le lagi ma le ola e faavavau ia tatou galuega fai ma lou mau mea o lo o fai i le lalolagi lenei galuega a le Atua. Ia toe si au fesoasoani atu le ulale mai foi le Atua i lenei aso. Ia le Atua. Ia le Alii. Sa tatou i le vaitau, le faitau faale-Tusi Paia i taimi atofa o le te i le va o le masina lona tolu ma le masina lona fitu. O le masina lona fitu e tusa ma le kalena ma le polokalame a le Atua e faamanatu ai le iligafu. Sosoo ai ma le tausamiga o le togiola, sosoo ai lea ma le tausamiga o le fale fesafa'i o lo o ua tapena mai i le lagi le ola e faavavau po o Ierusalema fou, lea e tatau ona mautu ai sou nofoaga ma sou nofoaga. Talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. Amen. Fai ifo lava lau tatalo ma faapea atu Iesu, tatala atu lou loto ia te oe. Amen. Fai ai oe ma ou alii ma ou faaola. Ua ou loa o au o le tagata agasala, ona ua le tusia lou igoa i le tusi o le ola. Ae ua talia oe, fai oe ma ou alii ma ou faaola, ina ia tusia lou igoa i le tusi o le ola. Magaloina au agasala. Ia lelei e Iesu o lau augani ma lau faatoga. Amen. Tusia lea o lou suafa mo tatou igoa o le ola. Faamagaloina ai ma tatou agasala. Pena leaga le toeitiiti lava ili le puu. Pei ona talanoa ai Paulo i le Ekalesia i Korinito ma le Ekalesia i Tesalonia. Amen. Ina le pū a le Atua, leaga na tatele o le pū i o i Atua e moli ai le Tulafono i lua o Sinai. Amen. O foi le taimi ina ua afio mai le Agaga Paia i le aso Pentekoso i le tusi Agaga mai na taalili le matagi e pei o le leo o le O le ata manino lea e tau mai e tatau ai le faaupuga a le Atua e valaauina ai i latou ua tusia o latou tusi o le ola. Ea, ulufale mai o le ata ua ola. Amen. Samoa, ia o le tatou malu taeao lea faaleagaga i lenei taeao, o le a foi se tala po o se gagana tau tamalii i lau faafofoga. O le lame ma lenei aua tatou fano, aua ne i teena i tatou, aua ne i tausa tatou igoa i le tusi a le ola, a ia mautinoa ua pipii lou suafa ma lou igoa, ma igoa i le tusi a le ola, tatou te saofaga atu ai i le ola e faavavau. Matou faafetai tele lava ia i toe fanu, toe faamanatu ia te i matou o ua tusia o matou i tusi, o le tusi a oe Iesu Keriso, o le auala lea matou te saofaga atu ai i le ola e faavavau. Faamanuia i lou atunuu, faamanuia i au auauna, o uso ma tuafafine o mafuta mai lenei taeao ia oo ai lau faamalologa ma au faamanuiaga le mavae. Faamanuia i le CEO, susuga i le faafeagaiga ia Mike Buretta ma le faletua ia Sarah ma le nofo alo, ia aemaise le aufaigaluega i au ila. Tumau ia te oe le viiga, faamagalo so matou faaletonu ona o Iesu. Amene. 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 Toe faafetai atu i uso ma tuafafine, ia pei ona mafuta mai luga o le tatou auaunaga i lenei taeao. Ua tali atu lau text mai ma le tatou oh, amen. Toe faafetai atu foi i tatou sponsors, ia malo le tou pito laau ma le tatou galuega fai. Tapuaiga foi a nai a matou faafeagaiga, ia faletua ma ekalesia, ia viia le Alii. Ia mai ia te i maua nei mai le laumua, ia ta fetī mai lau laau o le la soo mai le ai mainu. Amen. Fai ma nisi o polokalame o le 3 agai i le afa o le 3 agai i le 4, ta ioe, ta ta maua, ia mai Wellington, ia e molivoli atu le manaia o le manava o galuega. Ia toe kī mai lea o lau laau ana nei, ia i le afa o le foi, ia i le tatou vagaia ai le laoai a le tupu e tatou feiloai ai. Ia ae mai ia te i maua ia faamanuia tele a fuafuaga fai o lenei aso, ia faamanuia le Atua. God bless. Talofa lava, shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's holy land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounded towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Ia, talofa Samoa le atunuu pele. Ia, faatalofa atu i lenei afiafi, o lou igoa o Sua Laulu, o le fou Matamua i Salelologa Gagaifo i Lefaga ia ma Palauli. Ia, i le tausaga e tasi i le 2017 ma le 2018, ia, sa i ai se avanoa malaga atu ai i Isaraelu. Samoa le atunuu pele, ou te faafetai i le Atua ona avanoa lelei. Ia, ou te talitonu foi, o lo o i ai ia te oe se lagona e faapena ona e fia alu i nuu paia po o nuu o le Atua. Ia, ae leai se taimi, po o e tatalo foi i le Atua mo se taimi. Ia, o le taimi lelei lea, 2025 o lo o faapena ona i ai le faamoemoe o le tatou malaga. Ia, afai e te fia malaga mai lou aiga pe a i ai se avanoa. Ou te fiafia e i ai se lagona sa luitauina ai lou tagata ina ua ou tu ma ou vaai i le mauga o Olive. Ia o lo o i ai le pefetaga a le Atua i le mali le fio faalua mai o Iesu Keriso i le lalolagi lenei. Fai mai o le a afio mai o ia ma tuvae ona aao i le mauga o Olive e faafeagai ma le malumalu foi lea. Samoa, a e fia iloa atili nei lava a mea matagofie na faia e le Atua na tutupu ma o le a tutupu foi. Ia, o lou avanoa lelei lea tatou te malaga atu ai ia Isaraelu. Aua ne i galo ia te oe faamanuiaga a le Atua, ia o lo o taatia i o ta lima, ia o taua lava o lo o i ai le fuafuaga faafesootai pulega a le tatou Global Kingdom TV, ia ma puki ai loa sou avanoa. Aua ne i galo, o se fiafiaga tele foi lou nei tagata, ona e le tasi se site o lo o faapena ona talanoa mai le Tusi Paia, ia a o tausaga uma lava e alo i malaga, o lo o faailoa mai ai e le au latou o lo o faapena archaeologist, ona maua lea vaega ma lea vaega, o le mea lena e fiafia ai le agaga ma misia ai le nuu paia. Samoa, tapena le 2025. O ai na te iloa po o lou toe tu i le mauga o Olive, ia ae afio mai loma Iesu i le tausaga. Ia alofagia e le Atua, faamanuia fuafuaga ma plan mai lenei taimi seia oo atu i le faamoemoe ona o Iesu. God bless you. Faafetai. Hello, talofa lava, bula vinaka and shalom. My name is Deborah Tuimbau and I had the honor of visiting Israel twice in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you had to go, you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ia, shalom, talofa lava, ua ou paaga i le tatou Global TV i so o se itu o le lalolagi. Ia, o le o Sia Paulo Poutoa Futi Palii le igoa. Ia, o le 2014 na ou malaga i Isalaelu. Ia, e ese le taua o lou oo i le nuu o le Atua. Ia, o se mea sa faamanuiaina ai au i o le O le tele lava mea lelei uma ae o se o luga o le mauga o feluaiga lea na na tatalo ai ia Iesu Keriso ae tu mai ia Elia ma Mose le isi itu. I na ou lagona ai se vavega na ou lagona ai le Agaga Paia o le Atua, ia e aua lou faasinomaga foi ma i le oo mai ma le faaaogaina e le Atua i lana galuega. Ae o oe o lo o silasila ma maimoa mai lenei itula, ia, ou te, o lea sa auga le isi malaga a le tatou Global TV i le tausaga fou, ia, afio mai ma tala mai aao, taua ia o lou sau te oo i le nuu o le Atua, fai o lou tatalo i le nuu o le Atua, ae manaia foi lou oo e te solisoli foi i aao o le Atua sa femalagaai i lona nuu, ia, e te talitonu e maua ai foi nisi faamanuiaga. Ia, afio mai ma tala mai aao, Suafa o Iesu Keriso, Amen. Talofa lava and shalom. My name is Shivani Sharma and I led the Samoan delegates for Israel 2022 and 2023, and both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and do join the group that is going this year with Pastor Mikaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where, the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience and there's nothing quite like it. And I can say going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during his time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the Word, when you read the Word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Ia, faatalofa atu i le paia ma le mamalu o Samoa. Ia, o lo'u igoa o Ioelu Maninoa. I le tausaga e 2018, Ia o le tausaga lea na tatala ai e le Alii se avanoa ou te malaga atu ai i Isaraelu. Ia, o se na faatupuina lava le fiafia ma le olioli, ona e talitonu e ese foi le faitau i le Afioga a le Atua, ia ese foi le vaaiga ina ua alu ma vaai ma tu laueleele. Ia, e tele lava ni luitau na oo mai, ia ae pei lava o le na ou vaai ai le vaitafe o Ioritana, ia o le vai lea sa baptisoina ai Iesu, ia o lea sa faatino ai la matou baptisoga. Toatele i matou, 54 i matou sa fai ai le matou baptisoga i susuga foi i faafeagaiga pei ona matou i ai. Ia e lagona lava le mamalu o le Atua, sa fai foi le viiga ma fai pesega ma fai le tautaloga, ia ona o le agaga faafetai i le Atua, le i avanoa tatala mai e le Atua. Ia, afai o i ai se moemitiga ia te oe e te fia malaga i le nuu paia, ia o lou avanoa lelei lea. O lea ua saunia e le Global Kingdom TV ia le avanoa ia e faimalaga atu ai, ona o le suafa o Iesu. Amene. Talofa lava, o lou igoa o Eseta Vaafusuaga Faumui. Faafetai i le Atua mo lenei avanoa ua ou maua e mafai ai ona ou faasoa atu ia te oe, pe afai o ia te oe se lagona e te fia asia le nuu paia o le Atua. O lenei afiafi ou te fia faasoa ia te oe, o se filifiliga tonu ma le amiotonu. I lou oo atu i ai, o le a e iloa ai pei ona ou oo i ai, e te lagona le i ai o le Atua i mea uma. Lea na ou faapea ifo ai i lou loto, leitioa a molimau le Afioga Paia a le Atua, na osi feagaiga ma le nuu o Isaraelu. Vaai i ai i le manuia i so o se mea, laueleele, o laau toto, o mea uma, manuia ia o le Atua o lo o tali e Isaraelu. Afai la o ia te oe se naunautaiga e te fia asia, e maua lou avanoa, tatou te toe malaga faatasi ai ma oe, pe afai e te fia malaga i lenei malaga o lo o tapena nei, ia ona o le Suafa o Iesu. Amene ma Amene.